Dzień dobry. Dziś uzupełnimy olej w układzie preload tylnego amortyzatora. W układzie, który usztywnia zawieszenie hydraulicznie ściskając jego sprężynę. Bo jeśli nie ma widocznych wycieków ani innych objawów uszkodzonych uszczelnień, to można w prosty sposób usprawnić ten system. Przy okazji pokażemy, w jaki sposób regulować odbicie tylnego amortyzatora. Jeśli Wasze zawieszenie jest ciągle zbyt miękkie, system preload nie działa, a obciążony motocykl dobija, to film jest dla Was. Zapraszam na warsztat! BMW wyposażyło swoje starsze wersje motocykli w ręczny system umożliwiający regulację twardości zawieszenia. Kręcąc tym pokrętłem w lewo lub w prawo możemy dostosować twardość tylnego amortyzatora do obciążenia motocykla. Obowiązuje tutaj ta sama zasada regulacji, którą wykonujemy takim kluczem w przednim zawieszeniu. Jednak tutaj musimy sięgnąć do narzędziówki i obrócić pierścieniem odpowiednio, stopniując wstępne napięcie sprężyny. Z tyłu dostaliśmy łatwiejszą regulację, dzięki której łatwo, bez narzędzi i z większą dokładnością możemy regulować twardość amortyzatora. Z biegiem lat to urządzenie może jednak utracić swoją pełną sprawność. Zbadamy to, kręcąc pokrętłem. Jeśli w sporym zakresie obrotu nie wyczuwamy oporu, może to oznaczać właśnie taką sytuację. Jałowy obrót pokrętła nie wytwarza ciśnienia oleju w siłowniku hydraulicznym. Oznacza to, że utraciliśmy część zakresu regulacji. Sprężyna jest napinana dopiero w czasie, gdy na pokrętle wyczuwamy wyraźny opór. W tym przypadku utraciliśmy możliwość regulacji od pozycji low do standard. Najczęściej wystarczy uzupełnić olej. Postaramy się to zrobić w najmniej inwazyjny sposób. Najpierw delikatnie zrywamy śrubę przewodu hydraulicznego, tak aby nie dopuścić do wycieku oleju. Później, gdy będziemy mieli go w rękach, trudno będzie zrobić to bez odpowiedniego podparcia siłownika. Odłączenie przewodu hydraulicznego od siłownika powinniśmy zrobić dopiero po wkręceniu pokrętła do pierwszego wyczuwalnego oporu, tak aby wytworzyć minimalne ciśnienie w układzie i mieć pewność, że przewód hydrauliczny i amortyzator wypełniony jest olejem. Miedziane podkładki uszczelniające staramy się pozostawić w takiej orientacji względem szyb, aby zostały później przykręcone w pozycjach, jakich je zastaliśmy. Wężyk mocujemy do ramy motocykla w taki sposób, aby nie dopuścić do jego opróżnienia. Zobaczymy, co tam jest w środku.
Olej nie jest zbyt czysty i trudno określić jego oryginalny kolor. Teraz jest szary, może kiedyś był niebieski, może zielony. Jeśli już mamy to urządzenie w ręku, to warto chociaż w tej części systemu wymienić olej na świeży. Teraz pokrętło wykręcamy maksymalnie do pozycji low, ponieważ tłok nie powróci samoczynnie do pozycji startowej, musimy zrobić to ręcznie przez kanał olejowy. Teraz olej hydrauliczny. Tutaj mamy LHM, czyli hydrauliczny olej mineralny i strzykawkę. Do napełnienia tego małego siłownika powinno nam wystarczyć około 40 ml oleju. Teraz powoli wlewamy olej, tak aby w maksymalny możliwy sposób starać się nie tworzyć we wnętrzu bombli powietrza. Stukając delikatnie o stół, pozbywamy się na bieżąco powietrza i uzupełniamy olej. Nalewamy go tak długo, aż jego lustro będzie równe powierzchni przylgi, czyli do pełna. Tutaj widać, że nawet w 100% napełniony siłownik ma na pokrętle delikatny luz, około 3/4 obrotu. Dopiero po wykasowaniu tego luzu wypływa olej. Pamiętajcie, aby zawsze po wykręceniu pokrętła przed napełnieniem olejem cofnąć tłoczysko. Czas na montaż. Dokręcamy wstępnie przewód olejowy na tyle, ile jesteśmy w stanie zrobić to w rękach, zwracając uwagę, aby wężyk znalazł się po odpowiedniej stronie. Teraz, gdy wszystko jest na miejscu, możemy dokręcić śrubę przewodu hydraulicznego z odpowiednim wyczuciem.
nasze pokrętło pomimo napełnienia będzie miało delikatny jałowy obrót, który widzieliśmy w imadle. Nie należy się tym przejmować. System jest znów sprawny, a my odzyskaliśmy jego zakres pracy. Teraz powiemy krótko o idei regulacji tylnego amortyzatora. Wyposażony jest w system preload, który usprawniliśmy, jak i regulator odbicia amortyzatora, czyli regulację szybkości, z jaką amortyzator będzie się rozciągał, pozwalając wrócić zawieszeniu do pozycji wyjściowej. Przede wszystkim regulacji dokonujemy na motocyklu ustawionym na centralnej stopce, a nie siedząc na nim z załadowanymi kuframi. System preload będzie nam za to wdzięczny. W dolnej części amortyzatora znajduje się mała śrubka odpowiedzialna za odbicie amortyzatora. Jej położenie powinno być odpowiednio skorelowane z nastawą twardości zawieszenia. Inaczej dla pozycji low, standard i high. Gdy wybieramy najwyższą twardość, małą śrubkę wkręcamy maksymalnie w prawo do oporu zgodnie z oznaczeniem H. Gdy poruszamy się w zakresie twardości standard, wykręcamy śrubę o 1,5 obrotu w lewo. W zakresie pracy sprężyny low prawidłowe położenie śruby znajdziemy dopiero po maksymalnym jej wykręceniu w lewo zgodnie z oznaczeniem L. Dziękujemy za Waszą uwagę. Jeśli chcecie zobaczyć więcej czynności serwisowych w warsztacie dla amatora, dajcie znać. Jeśli macie ciekawy pomysł na kolejne filmy, podzielcie się z nami w komentarzu. Cześć!